Ég býði bara velkomna og vertu bara velkomin, Soffía. Takk fyrir. Hérna, já, við ætlum svona að reyna, við ætlum bara að dempa okkur eiginlega beint út í þetta, en hérna, þú kærðir fyrir 3 árum, ekki? Mm-hmm. Eftir að þú fórst heim með strák og hérna, og já, í rauninni bara viku, var ekki bara viku eftir sem þú strax kærðir? Nei, það leið alveg svona mánuður. Já, ok. Mm-hmm. En þú svona, hérna, þú fórst bara skýrslutöku strax eftir mánuð og, mm-hmm. og ferlið fór bara strax í rauninni í gang. Jú. Hvað, hérna, hvað voru þið gömul á þessum tíma? Eða þú? Ég var 9 orðin 18 ára. Handa á svipum aldrei? Jú, líka 18. Ok. Og hérna, ef við bara svona, að því búin að lesa hérna, skýrslutnar í kringum þetta, að þið kynnist á einhverju svona balli. Mm-hmm. Og þekktust þið eitthvað fyrir það? Nei, við þekktust ekki en ég var búin að sjá hana því að við náttúrulega búum á Akureyri. Já, þekkist allir. Já, en ég vissi ekki nafna hans en ég hafði séð hann aður. Og hvað gerist þarna, þú veist, hvernig endið þið saman heima? Ég og vinkonum mín, við vorum eitthvað á dansskólinu og svo ég man ekki við ætlum að fá okkur vasklas eða eitthvað og ég sé hann og ég eitthvað að brosa til hans og svo allt einu tekur hann mér svona hálstaki og ég eitthvað að leiða vinkonum mín og hún finnir allt einu að ég eitthvað keipist til þá horfir hún fyrir aftar sig og þá sér hún eitthvað að hann hérna og ég eitthvað snýr mig við og þá kyssir hann mig og ég var bara og þú veist, þetta var alveg spennandi en þetta var mjög harkalegt eitthvað. Mm-hmm. Og svo þú segir hann eitthvað, við erum að fara heim saman og leiði mig út á dansskólinu. Og er þetta þá svona þessum, þú veist, á þessu tímapunkti þá var þetta svona, þú veist, smá gaman að mm-hmm. hann hafi svona sínt, þú veist, það er svona valið þeirun eða svona. Já. Og þið fara heim saman. Mm-hmm. Og þegar þeir eru komin heim, þú veist, er þá eitthvað, þú veist, eru þetta, þeir eru bæði búin að drekka eitthvað mm-hmm. og þú veist, mér erist oft verið að segja sko svona, já, ef maður fer heim með einhverjum að þá eru einhvern veginn bara svona garanteira að maður er allir bara að sofa saman, skilur mm-hmm. en þú veist, það er náttúrulega ekki samþyggi út af fyrir sig, þú veist, maður farið bara heim með einhverjum mm-hmm. hvað, þú veist, hvað gerist þarna þegar þeir eru komin heim? Þú veist, ég var búin að segja honum að ég var á túr sem að þá var ég eiginlega að segja svona það er ekki neitt að bara gerast mm-hmm. og hann eitthvað svona slær laust í fætunum mér og var eitthvað helvítið þitt og ég var bara wow, mm-hmm. en samt svo spennandi og þú veist þegar við fórum inn til hans þá var hann mjög fljótur að klæða sig úr fötunum og ætlaði svo að klæða mig en ég sagði þú veist nei við buxunum að því að ég var að túr og við byrjum eitthvað að kyssast og svo tekur hann svona hendina að teppinu á sér og ég tek hann svona tilbaka og þá tekur hann aftur og ítur svo hausnu mínu þangað og heldur mér og þú veist þetta gerðist eða að það var svona 4-5 tíma að hann bara hélt mér að teppinu á sér og þrýsti líka á móti og þú veist til skiptis þá vildi hann líka ríða en ég var alltaf að segja ég er á túr og hvað hérna já þannig að þú varst bara með túrtappa. Já, en þú veist það endaði með að ég var eitthvað að þú veist ég get alveg tekið hann úr og ég fór eitthvað hann á bað og tók hann úr og svo þú veist svo við saman og sími minn ringir og ég ætla að svara og hann eitthvað ekki fokkin svara og ég var bara ok mm. og svo ringir hann aftur og ég var eitthvað að má ég allan senda sms þannig að það er hægt að ringja. Og hann þú segja og þá skrifa ég ekki fljótt eitthvað, ég er góð. En það sendist ekki að því ég var ekki með net. Mm. Og þú veist, þá voru vingurum mínar, þær höfðu heyrt um hvernig að væri. Þannig að þær voru fyrir utan, þær voru búin að finna, þú veist, hvað hann býr. Og hérna, já, og það er svo satt bara fóru svo. Já, því þú komst ekki út þannig svo les. Já. En þær höfðu miklar áhyggjur. Hvað var hérna á þessum 4...